twi rwya. Nono aro tabuk si, tabuk. Good morning jotono, tei lamsogo tinini kwtal vlog o. Kha khaio norok jotono kaham no tongwi khna, hwnkhe jotonino Lakshmi puja rok kaham kheno lai khna hwnwi kha khaio. Hwnkhe tini hwnkhe ang phungni simi no vlog chengwi tongo, hwnkhe tabuk ang tamo khlaina nai tong norokno phunuknai. Hwnkhe video bo kaham khe khlai manliya ang, o khipi o je sori hamya wngmani simi kaham khe khlai maya ma wngwi tongkha. Abono tini bo teisa video chengkha phungni simi no, hwnkhe ang tak tamo khlaina nai tong phunuknai, hwnkhe nai tongdi. Omo khe ang mai jok riwi paikha thaisingo no. Kutung thanda gato hinwi ang balti o riwi yakoi fan tola ri tonimani, tabuk thanda kha, omono ang teisa kaham khe kwsap khe sapik yakoi khwtwng mai twi rinai, hwnkhe ri taknani hinwi tongo, abono tabuk ang khwtwng mai twi rikna kho, hwnkhe omono swkang tabuk kwsap khe sapik paigana teisa iko. Iko omo hai colour no rinai. Oro sata tongo omo bai ako bai. Omoni gana riwi omo takna hinwi uansukmani. Omo de mwchangno saimaliya. O khwtwng hwnkhe swkango paijak. Ageo taknani hinwi paimani hwnkhe takjak hwnkhe tabuk taknani hinwi ang omono mai twi rina hinwi tini hwnkha hwnkhe mai twi ri risinai. Omo kuno bwthai riwi takya ta haino gana huda khlai taknai tei nogorok kanjaknai jat hwnkhe omono ang tabuk twi riwi yagwi oro mai twi riwi paigena kho. Kisa malainai yang jeto songni nok bwskango se pharan di phaisio. Chini akhari lapjak jak kwrwi hwnkhe ba. Tabuk khe cha muthungwi tongmani chini oro mistri rok tongo, wngkha aboni bagwi borokno khanina hinwi cha muthungwi tongo eko. Tabukno dudh kisoni ridrop cha da kom wngkha, sito kisa kuphur se wngwi tongkha. Naikhe nai teksa kutuk riwi, jodi wngya hwnkhe teksa cha ri rinai. Ang aswk cha rok muthungna rwngya si, khaina rwngya ta cha rok aswk. Aboni bagwi tam phursa chagwi tongkha. Teksa kutugwi wngya hwnkhe teksa cha riwi rinai. Cha swnam paibaikha eko tinta tei popcorn cha rinai, kunu biscuit rok kwrwi, hwnkhe aboni bagwi popcorn riwi risinai eko swnam paikha. Tabuk ri rikna. Tabuk muya narwkna nai tongo, muya phalna phainai eko. Muya phalna phainai eko. Muya omo kaisa 50 taka phu. Iro tha tong na bwla sa, tha biko nai gana. Mo tam tha, tam tha ba mo. Bere phike de hai. Bo tabuk. O tha ka busuk ba. Tha ka busuk. Sanja kaham jotono. Tabuk noksara achugwi tongo. Ma hwnkhe muya khuk tongo, thaisingo muya paina rwkmani. Sanja wng tongkha. Mai chawi akoi kisa rest khlai paiwi muya khukmani hwnkhe ba. Tei ma khugwi tongo tabuk khai. Ma khuk tongo. Ang khai khukliya. Bo ta khukdi hinwi sao hwnkhe ba. Ano thabadiya khukdi hinwi sao hwnkhe ta thabadiya khuknai. Bo khe muya khugwi tongo. Tungmani yakheb rok bai se ma khulok se. Monani se nai tongkha. Ayo mayo yak tungmani. Tabuk suni khe kari ma hable. Yakheb rok bai se ma khaisio. A tujak, omo khai baja khlainai. Tei omo khai mui borok songwi eko. Um khaio ta, pengwi tongo. Omo khe khesari songmani tei kisa tongkho hwnkhe ba omono muthungwi tongo. Muthungwi chanai tabuk. Mai khurui hambaijak. Mui hwnkhe eko nokno songo phunukmani. Omo khe a pengjak, omo khe muyani tok bahan baja. Chwng oro khoroktham chalainai tabuk. Tabuk thaipulok khangna phaijak, iko khana nangliya, hakrai kwbangma mankha, pal khe phaijak. Iko. Ang tali di sikang sani ya. Tang riya tongnai sa. Tek tari di, tek tari di, tek tang riya tongnai sa. Tek tari di, tek tari di. Tak thanglai gena. Tek tek khai di. Cherokni bagwi mami songkhe tei ma khaikha, thaipulok mukhi chalai. Mohon kakini bagwi. Daran bagwi sabo. Oh, ni daran bagwi da. Chini bati ja songkhe lachijago. Thaipulok chanani. Mane kisa ni aswk nangya. He aswk nangya. Ma sa sabai galak bo. Rohdia, tang khai tong la bwtai. Ala kisa tiyani ke som nang ke sai nila. Som nang man sai. Sai de. Ang saya. Nwng saya da? Nwng bisi saja. Ah, tei jibo. Hai nwng chana muchung tongkhana bwle. Chana muchung ma se hal kwrwi tongkha, sai sini tangma. Samna nangkha. Mosoro. O, kicham didi kaki hinwi ano request khaio, bono kicham dinai. Hingkhe bui kok sanai ni mukhang phunuk di hinwi sabrok khe. Phunuk rinai tei video o, tei kwbangma tongkho. Ang kisa diyan didi. Ang kisa ni de. Mokai sin buprang ni bihik ni bagwi. Mote masa buprang ni bihik ni bagwi. Borni muya chakhwi songwi tongo eko. Muya, tei muya kwran bo kisa rikha. Jami bwlai, muya kwran kisa rijak. Tabuk songo tei kaisa mui songjak tongo, haiphano ang chakhwi chana hinwi miya o muya bara narwk tonmani, amo tabuk chakhwi songwi tongo. Deg rogo eko suda riwi phena kasama nang tongmaikha. Sanja kaham jotono no, tabuk sanjani kisa chana nai tongo, muri yokjak. Omo hinkhe tei yango cha, cha muthungwi paibaikha, tabuk nwnglai gana kho. Cha nwngya balukha onek, hinkhe tini khe cha nwnglai gana eko.